Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет еснагь аԥсуара акультура, адыррақәа ахьеихарҳауаз доуҳатә ӡрыжәырҭаны иԥхьаӡан. Ари ахыбра иҩныҵуа ақәыԥшцәа занааҭ згәы азыбылуа специалистцәахоит. Хымԥада, атеориатә дыррақәа рыдагьы аҵак ду амоуп зԥышәа ҳараку аҟазацәа алархәны аудиториа анҭыҵтәи ааӡаратә усура амҩаԥгара. Лассы-лассы афилологиатә факультет астудентцәа ус еиԥш алшара рзаԥырҵоит рырҵаҩцәа. Ажурналистика акафедра апрофессор Екатерина Бебиа лаԥшьгарала астудентцәа Аԥсны еицырдыруа аиҭагаҩ, апоет Владимир Занҭариа иҟазаратә мҩа иагәылаԥшит. Араҟа ирзааҭгылеит арҿиаҩы ҟазарыла ихы ахьааирԥшуа ихадоу ҩ-хырхарҭак, ажурналистикеи асахьаркыратә литературеи. Ҳара ҳаиԥылара убыс еиҿаҳкаар ҳҭахуп, иԥшӡаны, игәылҭәааны, ихааны. Иааигеит иара авидеонҵамҭақәак, уигьы ҳрыхәаԥшып. Саргьы авидеонҵамҭақәак азсырхиеит. Абас инеимда-ааимдо, иара убас иажәеинраалақәагь рыԥхьарақәагьы астудентцәа рҟынтәигьы иҟоуп иаԥхьо, хымԥада иара автор ихаҭа иаԥхьарала. Абас еиԥш ишьақәыргылоуп иахьатәи ҭаацәашәалатәи, гәаартылатәи еиԥылараны ишыҟало агәра згоит. Владимир Занҭариа Аԥсны деицырдыруеит ашәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ, апублицист иаҳасабала. Уи аԥсуа культура аизырҳара иџьабаа рацәаны иадуп, иусура ахәшьара ҳаракы арҭахьеит ҳтәылеи уи анҭыҵи. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иара хантәаҩра азиуан аԥсуа телехәаԥшра, акультура аминистрра дахагылан, уи адагьы аполитикатә ԥсҭазаара инапы алакын. Арҿиаратә мҩа хациркит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны апублицистика ала. Иқәыԥшра ашықәсқәа ажурналисттә усура иазкын. Аԥсуа радио акорреспондентс аус иуан. Владимир Занҭариа дреиуоуп 60-тәи 70-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны амилаҭтә хьыԥшымратә ҵысра аилашымҭа иалагылаз. Џьорџь Хьуит даан дшааз еилаҳкаан, дызлаагаз сыздырам, Чымшьырынтә акәу, Аҟәантә акәу, еилаҳкаан дааганы қырҭшәала дара дырҿагылан дықәлеит қырҭшәала, қырҭуа бызшәала. Абри дара иара иҟараз издыруаз, дара ҭоурых, ԥаршеи игәарарҵоз. Есуаха Моамби ҳәа акы ыҟан, иаацәырҵуан, аиқәаҵәа рыҩуан, «Народное образование» ҳәа газеҭк ыҟан, аиқәаҵәа рыҩуан. «Литературная Грузия» зыхьӡыҵәҟьаз алитературатә газеҭ аҿы аполитика уиаҟара иҟамзароуп. Убрагьы темас ирымаз аԥсуаа амнахьынтә ҳшылбааз, апсуйская теориа ҳәа хырзаманк рыманы иқәын. Аидгылараҿы итәаны аҭакқәа рыҩуан ихәлаанӡа аҷкәынцәа аӡӷабцәа, ҳаргьы ателехәаԥшраҿы, уахгьы-ҽынгьы Шамил Хәсин-иԥа, уигьы иҩныҟа дцаӡомызт, уахгьы-ҽынгьы убра дтәан зегьы. Сгәы иаанагоит, убысҟан 89 шықәса азыҳәан аԥсуа телехәаԥшреи арадиои даара аус руит ҳәа, ажәлар ргәы камҳарц азыҳәан. Аибашьра ашықәсқәа рзы Владимир Занҭариа имҩаԥигеит имаҷымкәа хра злаз аишьцәажәарақәа. Архив иазынханы иҟоуп акрызҵазкуа аҭоурыхтә кадрқәа. Урҭ дырбан аиԥылара алахәылаҩцәа. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг аԥсуа журналистика аибашьра аамҭазы иалнаршази иахьатәи атенденциақәеи дрыхцәажәеит. Аԥсуа журналистикагьы аԥсуа еибашьцәа реиԥш, аԥсуа политикцәа реиԥш, абри имҩаԥысуаз зегьы, иара иақәшәоз аҩаӡара аҿынӡа ихаланы зегьы нарыгӡеит. Аҭоурыхгьы изанрыжьит, ауаа рҿынӡагьы, адунеи аҿынӡагьы Аԥсны аҩнуҵаҟа акәша-мыкәша имҩаԥысуаз аарԥшра рылшеит. Убри аҿы, хымԥада, даараӡа иџьабаа ду Владимир Константин-иԥа. Иахьатәи аҿар убри аҩыза аҭагылазаашьа шәымоуп. Аԥсны иреиҳаӡоу аҭоурыхтә хҭысқәа анымҩаԥысуаз, уи иалахәыз ауаа рҟнытәи ишиашоу аҭагылазаашьа аилкаара. Убри иацыз акәамаҵама зегьы, аемоциа, арҿиара, афырхаҵара, агәнаҳара, агәырҩа, абарҭ зегьы реилкаара, убри аҟнытәи Владимир Константин-иԥа хәы змам аинформациа имоуп. Абри рыцҳарас иҟалаз, иахьатәи абри политикатә ҩнуҵҟатәи аҭагылазаашьа убасҟак ҳаԥхасҭанатәуп, убасҟак ҳамч, ҳалшара, ҳаинформациа, ҳалшара иҳамоу зегьы убри иақәҳарӡоуп ԥхьаҟа ҳзымго аус. Аха ҳара ԥхьаҟа ҳазлацаша абри иаҳхаҳгаз аҭоурых ҭҵааны, уи ала шәгәы ҭыганы шәыҽхәартә еиԥш ишәымоу алшара убри ақәырӡра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥылара аҽеиҩшамҭаз еизаз рҿаԥхьа иқәгылеит ауниверситет афилологиатә факультет астудентцәа. Урҭ инарыгӡеит Владимир Занҭариа иажәеинраалақәа. Ҳаҟоуп ус, ҳаҟоуп, ҳаҟоушәа, ҳаҟамшәа, Ацәгьагьы абзиагьы ззеиԥшу ҳа ҳакәымшәа, ҳара ҳцынхәрас ҽаџьоук аҵоуп еидарак, ҽаџьоук неиуеит, иаҿалоит мҩадарак. Даҽаџьоук рышҟа иҳаршәуеит ахаҳәқәа, зымҩа ианысхьада зцәа мыԥсахкәа. Нас ҳцәа ҳазҭаӡыӡо иҳаԥылауа ныҳәак, аныхеиԥш ҳзацәшәозеи ҳаазқәылаз ҽыԥныҳәак? Ҳаҟоушәа ҳаҟамшәа, ҳаҟоуп, ус ҳаҟоуп, ҳазегь ҳахьеиқәшәо мышкызны џьаракоуп. Арҿиаҩы ақәыԥшцәа ирзеиҭеиҳәеит иусураҟны дзыниахьаз алаф зҵаз ахҭысқәагьы, дрыԥхьеит ихатә жәеинраалақәа. Ари закә маӡоузеи, ари закә аамҭоузеи, шоуроума, хьҭоума, лакә лабҿабоума? Имшынхазшәа ажәҩан амшын гәы казказуеит, иаҵысшьуеит ажәҩа снышьхәыҷ такәтасуеит. Иасуеит ԥша ҟәандак, ҳкьаҿқәа ҳашәнахуеит, иаҳамбо алаԥш ҳсахьақәа ҭнахуеит, еилаԥыруеит ԥсаатәқәак, ҳахьҭа иацәшәазар, ԥша ҟәандак анаслак, сыҭәҳәак иазхьуазар. Баграт Шьынқәба адыга жәлар рпоет ҳәа ирҭеит, адыга жәлар ршәҟәыҩҩы ҳәа Ҟабарда-Балкар ирҭеит, Кармоков ианеиҭеига, адыга бызшәахь ианеиҭеига, илашьҭарххны ирҭеит, иԥхьеит. Абри ииҭара аҳаҭыр аантәи аҳаҭыр ҭхьӡы, са сжурналистын, журналистк иаҳасаб ала акәын сшыцыз, ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы убри еицын, Баграт аикарус азна ауаа ҭартәаны, аурыс жәлар нахьхьи аибашьра ду аан иргаз атрофеитә танкқәа, нас иахьцои апушкақәа ықәыргыланы ирымами, нас, баҟаҵас, абарҭ, Алиоша игәы ԥыржәон. Бара уахьнеилак иқәыргыланы ирымоуп, уаҳа иаамоуӡеит, егьи абомба рықәҳаат, абомба рықәҳаат, егьи шиҳәоз. Иҳәоит, иҳәоит, абри абомба рықәҳаат ҳәа ус имоуп иара фразаны. Баграт Шьынқәба абас ишьҭахьҟа акәын Алиоша дахьтәаз, дааҟьаҳәан, Алиоша, иҳәан, абанҭ убомбақәа акрынханы иҟоума? Баграт Уасил-иԥа, безусловно, иҳәеит, шәа шәзыҳәан еснагь акы сымоуп сара, ижәдыруада, иалышәхуоуп исзымдыруаз. Уара мҩак ҳақәуп, иудыруеи, зеиԥш ҟамло егьыҟам, акы аҟара нкылан иумаз. Уи еиԥш, урҭ алафқәа, ашәҟәыҩҩцәа рлафқәа, ари Анатоли Гәлакәлаа сыхҭакныс имоуп уажәы, Пицунда ианцоз, егьиуаз, убарҭқәа иуҩыроуп, иҳәеит. Иануҩуа, Вахтанг идыруеит уи, акы, ҽа ҟазшьак амоуп, ани иануҳәо, иаҳа ауаҩы изааигәахоит, уигьы ҳахьӡап, анцәа иҳәозар. Акультура аусзуҩ инапы иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны еицырдыруа ауаа ирызку ашәҟәқәа, ателеочеркқәа, иара убас акритикатә статиақәа. Владимир Константин-иԥа қәҿиарала ицааиуеит аҩымҭақәа аԥсшәеи аурысшәеи рахь реиҭагара. Иара иеиҭагамҭақәоуп аԥсуа оператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмаа лхатәы бызшәала иналыгӡо ашәақәа. Иахьатәи амш аҟынӡа ҳаазгаз, ԥхьаҟагьы ҳазго амҩа ианысуаз ауаа, ажәытәтәи абиԥарақәа аԥхьа инаргыланы, Дырмит Гәлиа иивагылаз инадыркны, уи ашьҭахь ирышьҭанеиуа иааиуа абиԥарақәа ааскьатәиқәа рахь ҳгаҵанакуеит Владимир Занҭариа. Сара хаҭала, гәаҭала, хәыцрала ашьыцра ажәа са исҿам, ашьыцрагь сылаӡам, аха сиацлабыр сҭаххоит еснагь. Избан акәзар, аманҭажәытәқәа реиԥш иҟаз атрадициа, убырҭ абиԥарала имырӡакәа иаазгоз, иахьа уажәраанӡагьы иаазго дреиуоуп иара. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Владимир Занҭариа аԥсуа литература акафедра ишәҟәқәа ҳамҭас иаиҭеит, уи адагьы хьыӡҳәала аиԥылара алахәылаҩцәа иҩымҭақәа ранеишьеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Торник Амҷба, Абаза ТВ.